там жили, эря, эресть, деды, прадеды жили. Ага, кода повнян он, может быть, с 8 лет, может быть, с 5 лет повнян. Якасть раньше весе эрзякс. И цёратне, и аватне. Аватне э, виднесть паксят мушко. Мушконть таргасызь, ваявсызь, чалгасызь, томбасызь, а мейле штердсызь. Штердсызь и кодыть коцт. Коцтонть вана сустыть панарт. Панаронть викшнесызь. Викшнеме суретнень э, реветь у нас, ревень нарасызь, белой реве, э, черной, да, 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 ашо реве, да. Э, раужо реве, сень навасызь, покраснее улезе, и почернее улезе, и потом этот, викшнить, зеленой нитка еще косо-косо бывает. Вон, суре, зеленой, она зеленой, да, пиже. Пиже, пиже суре, вот сейчас он викшнисызь, те вана панарось, ульнесь и праздничной, а большинство будничной рабочей панар. Ага. А наверху лангсо еще руця. Это все праздничной ага. минек руця. Те вана большие, большие Покш, полосы. Да? Ага, руця лемезэ. Руцясь ули вейкева, ули кавтова, ули колмова, ули котова. Вот такие кото полосат. Ага. Тия. И весе тесэ вана вышитой. Неть полосатне мезеяк, кодамояк рузкс ёвтасынк значенияст ули? Как кружева. Ага, Вместо, мазылгавтомань кисэ. Мазылгавтомань кисэ вместо кружева полосат, полосат. Вот. Все праздничной минек. А те вана тынк А те- пацясь, пряс путомкась. Кодамо сонзэ историязо? Минек вана начнем этот прясто. Вот прясо называется вана те прясо плетюшка. Те паця. Э, рогат сюлма там Ага. рогат. Паця. Тезэ вана пухт. Галань сдела теить. Галань пухсто. Нет, не пухт. Те нет, не вана пилюкст. Лемест, пилекст, как эрзякс пилюкст. Ну, тей наряд всякой. Э, ульнесть раньше плаштен наряд, всякой наряд. Те, вана, минек булавка, называется сюлгамо. Вот. Те минек называется икелень паця. Сон явови кодаяк э, покшчинь ды кудоютконь. Да, э, те икелень паця якстере наряжавкс марто, те минек праздничной. А будничной э, коцтынь сустыть. Вана истямо грудка нету, только вана тия. Алксось, алксось. И вейке полосыне меньгак черной, и раужо, или сэнь полосыне. Вейке полосыне, это минек будничной. А те икельбацянь за то, что будничной тей, чтобы вана те ведь как робота тюжалгады, каргоцькады икельксэсь. Те а уж икельбацясь покрывает. Вельтясы. Вельтясы. Вот весе каргоценть вельтясы. Дальше минек раньше ульнесть Карть. карть. Картьсэ, картне эйсэ ульнесть э, карькст. Понасть этот самай тоже мезе штердить, сетне суретне эйстэ, котонь-котонь суре, понакснесть карькст. Потом тосо минек пракстат. Пильгалкст лапкатнене эчке коцтынь. Тапардыть. А вана тия дегельтнене пильгень, тезэ вана такой тонкойсэ. Човинестэ, да? Ага, човине, човине коцтынь. И карькснень истя вана тапарясызь, вейке карьксэнть истя, а омбоценть вана истя тапарясызь, чтобы илязо калат пильгесь. Тело читенца можно Вот. роботамс. Вот, вот. И роботамо карьце ды карьцень пракстасо яксесть. Это уж ды те панарцонть, те будничной пачк. Каждый день валске стить, аватне карцить, а панаронть уж а кайсесызьгак. Сестэ трускат арасельть. Нижной панарт, алга панарт арасель. Только что вана спасал те панарось. Вот истя и раньше ульнесь, истя и яксесь. Дуня баба ёвтадо, течи троицянь чи. Кецэнк, тынк, килень, лопат, тарад. Да. Те мезе истямось? Минек троицясто весе и старойтне, и молодойтне, весе троицянь праздник тейнекшнесть. С утра первой вальмалов ливтить столь, Божье благословление тееть, благослови Бог, годось паро улезе, праздникесь паро улезе, здоровья мирце народное улезе. Ливтить поза, кши, благословлят истя, а потом весе каждой порядкастонть весела компания, конат пожилой седе, конат молодой, женатой, конат девкат. Весе сынцист компанияст и пуромить косо паксясо розь видезь, се сторонанте молить празднувамо. И тосо гармошкат и старину ведь гармонят ульнеть, балалайкат, гармонят. Тосо нетнень плетясызь, килеень плетясызь, чтобы этот троической сила улезе. А с утра молить, где килейть, Ага. на плечах керцить вана истят сэрес килейть, и вальмалга озавтнить килей, кудов совавтыть, пазаванть козой чека там, пазаванть кавто бокава, и кенкшка куваяка там, тозой вешка вана истят килейнеть цял. Те вансты мездеяк? Те валске вана. Аволь, мерян вансты. Ва, Кудонть вансты. Кудонть вансты, да, благослов, как вансты кудонть благословляй меня вештям от Бога. Вот спаси, сохрани, Троица, Троица Богородица, ванымазь, гора улимазь, макс здоровья тенек. Вот истя благословим, а мейле уж на гулянью самой. Весе селось народ.